Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muhtaram bái, bála asó buli acá gorí, añár bála tákile dua gorí. Hásaton Arkanor zominor maze Rohingyar hókolla buli juddo jihad gorédde, Rohingyar self defense goríyalla buli añára Rohingya ókkol duniyar kuna kuna ze zenor maze así, bekkúne Allar hañsé hát tulí dua goijjó mor báiyain. Yar baade yián tó ekkán hóboror maze uçí aiccé de, Mog fosón goróiya Mog wadi, e party Mog, Mogor e party loiyadde, ARSA loiyóre tará tiní zonor dormiyanor maze asé maramari kiyólla óiye de, yiánor babote ere kissú hóboror maze lekíya. Bóti legedde Mog wadi ókkol ziíne Mog zatoré fosón goróiya ókkol asé, Mog bagi ókkol, ítara loiyadde Rohingyar self defense goróiya ARSA hoódde party híbar loiyóre tará duní party dormiyanor maze asé maramari óiye, iín asé Mog bagi ókkolor torfóttu becá becí moijjé de endilla asé. Eén hoiyóre headline maze lekíye, yián nizu legedde RIT 19 tarík 7 mac 2023. Arakan State maze, Arakanor maze zibá Meyu Tondang hoór, Meyu far asé, íbar bútore, íbar maze Mog fosón goróiya Mog wadi, Mogor e party hoódde Mog dhaáñt ókkol, híin loiyadde Rohingyar self defense goróiya ARSA party hoódde íba loiyadde asé tará maramari kiyólla óiye hoódde yiánor hákikot ki? Ítara maramari kiyólla goijjé de, maramari kiyólla óiye de? Ere foila cúrur maze hoódde hondilla, ek nomboror maze bekosúri Rohingyar maa boinaindóre de asé ítara dóri loi zargói, Mog bagi ókkole. Bekosúri Rohingyar de asé, pablik ókkolore de asé ítara dóri dóri loi zargói. Dui nomboror maze gorib gorib Rohingyar maa baf ókkol, gorib manúic, ítarattú de asé Mog bagi ókkole bola zuri de asé thiañ foicá ókkol tuler, sanda ókkol tuler. Yar baade cócor dóri gorédde ziín sipahi zama ókkol asé, ítarattú de asé thiañ ókkol, sanda ókkol gorér e Mog bagi ókkole. Ar de asé Rohingyar decítta ókkolore becá becí de asé zai zulum ókkol gorér Rohingya ókkolore. Yar baade Mog bagi ókkole de asé dóri loi zaiyóre Rohingyare de asé maiddór gorér, buijjó né? Étolla buli e Mog wadi party ziín asé, Mogor e party, ítarar loiyóre de asé, ARSA party loiyóre de asé, maramari ókkol óiye de. Híinore hefazot goríbolla buli e Mog bagi ókkole e hórkot híin gorónor zoriya ARSA ye de asé híinore rukíbolla buli mani e maramari íba goijjé de en hoódde. Yián nizu legedde, e hoódde íba ye de asé Rohingyar fara ókkolor maze zaiyóre bóle guli ókkol fire goré, Rohingyare de asé dómki ókkol de, dor ókkol laga, endilla endilla ham ókkol de asé ítara Mog bagi ókkole cúru goijjé. Ar Mog fosón goróiya party zibá e party asé, e Mog wadi party, ítarar torfóttu de asé becá becí moijjé de endilla asé, ARSAr torfóttu kessú de asé duk faiyé de héndilla asé, en hoiyóre de asé, ere lekí de. Toi hákikot hotá óilde, mot hotá óilde mor báiyain, maramari íba kiyólla óiye de, ARSA loiyadde, Rohingyar self defense gorí loiyadde, e Mog fosón goróiya Mog wadi party, Mog bagi ókkol e party, íbar loi kiyólla maramari óiye de, yián de asé bout zone hoi no fare, héttu yiánore clear gorí lekí diba. Zendilla yar agottú hoiyí báiyaindóre añí abbar hoi funair. Foila nomboror maze de asé Rohingyare ítara dóri dóri loi zargói, bon goré, dóri dóri de asé bekosúri Rohingya ókkolore dóri dóri bon gorér. Yar baade hosúri sára Rohingya ókkolore de asé ítara zai zulum ókkol gorér dóri loi zai. Yar baade gorib gorib Rohingyar de asé maa boinain baf báiyain ókkol komzur, ítarattú de asé sanda ókkol lor. Yar baade Rohingyar de asé sipahi zama ókkol, ziín cócor dóri goré, ítarattú de asé sanda ókkol lor, ar de asé Rohingyar de asé becá becí ítara zai zulum ókkol gorér, Rohingyattú sanda ókkol gorér, Rohingyare dómki ókkol der, dómki di di asé thiañ foicá tulatuli gorér, e fara maze de asé guli ókkol fire goré, e thiañlla buli, hás gorí Rohingyattú sanda loibolla buli. Iín ókkol gorér ar ARSA party de asé mana goijjé no goríbolla. Buijjó né? Iínore rukíbolla buliyóre ei Rohingyar self defense goróiya partyttú e kodom íba uthá foijjé de en hoódde. Iínore kafi goríbolla buli ei Rohingyar self defense goróiya party íbaye e kodom íba utháiye de Mog bagi ókkole, en hoódde kiyólla Mog bagi ókkole yar age onora fúinno, becá becí hóboror maze uçí aiccé de asé, añí nize yó torjoma gorí de asé, gura gura maiyafuain, nabalikka maiyafuaindóre de asé, Mog bagi ókkole de asé, bolotkari gorí mari félai de, héddur uddá foóñiccé goi. Héndilla gorí zulum goijjé Rohingyare, ei Mog bagi ókkole. Ek dhákottú militari zalem ókkole de asé zulum gorér. Ar dhákottú ei Mog bagi ziín asé Rohingyar bafdadar dinna ducmon, iíne hítara de asé Rohingyare ei zai zulum ókkol gorédde iínoré dekí bordac gorí nofari Rohingyar self defense goríya party de asé ei kodom ibá utáiye de hákikot hotá óilde mor bái. Toi hoóidde fura Rohingya ektelaf nogoríyore, hás gorí Rohingyar self defense goríyar party zennúa Arkanor zominor maze asé, ítarare Allaye hefazot gore fán. Ó báiyain, añára onora bekkúne mili zuli fañs wokto nomazor maze Allar hañsé dua goijjum. Baki zara ektelaf gorór, ektelafore cúri diyore mor báiyain, ziíne añárare genocide goijjé, e British ókkol zalem, e hókumot óite zalem de asé, e Mog ókkol, Mog bagi ókkol, British ókkol, iínor loi añára mani juddo jihad goríbolla buli toiyar óiyum, nize nogorí de óileyo, górot di tarare de asé añára bula bara nohoiyum, dua goijjum, incállah biiznillah. Kiyólla hoóidde, onoró Rohingya, self defense gorédde hítaró Rohingya, bekkúne hókolla buli lorédde. Yiánor maze kissú nizor koum Rohingya de asé, nizor koumor tonzimor uore de asé elzam ókkol der, bura bála hoór, golot solot de asé, ítara de asé zubanottú estemal gorédde, héndilla héndilla kissú dehá zar. E báiyain ziíne onora ektelaf gorór, e báiyain iínoré añí hók adde hálalir sáñte, adolor sáñte ekkán hotá hoitám mone hoódde, onoró buzíbar hotá yián. Arkanor zominor maze British ókkole zalem government military de asé, publicor uddúa hátot loiyóre de asé, Rohingyare genocide goijjé, duniyai zainné, duniyar dhoóñr dhoóñr courtor maze insáf iín soler. Onora dekór, fura duniyaiye hoói fare. Yar baade ehón noiya goríyore ziín de asé zulum gorér, Arkanor zominor maze asé de kissú Rohingya ókkolore, party ibá honnúa, military zalem hókumotte asé, ítarar de hámaha zulum goijjé ar goríbo yó. Ar dhákottú Mog bagi zibá de asé, tarár moksod loi, tarár erada loiyóre tará, Mog ókkole de asé party ókkol tuli diyé. Añí dekí de ítara Arkanore honó alok goríbolla no, kiccú no. Yar age Tumiya Nainge de asé date diyóre, deadline diyóre engori hotá hoóidde nila asé. 2023 goilde goilde añárattú Arkan azad gorí félaiyum añára. En hoiyóre abas dil diba honnúa, bekkúne fúinno hotá iín. Mog bagi ókkolor bodmac dhoóñr gua zibár nam Tumiya Naing, íte faijjé né honó? No fare. Tóile buzá zadde, ítara ei Mog bagi ókkole de asé Arkanore alok goríbolla hoiyóre zibá tará uggúa gaun zin diyé, headline diyé. Moksod tará yián no. Military governmentor ze moksod Rohingyare tobah de borbad gorónor, ítara Mog bagi ókkolor moksod ó yián no. Hotá iínottú buzí fare yá. Mog bagi ókkolor hórkotottú onora buzí fare. Ek dhákottú Rohingyare genocide gorí félaiyé. Ar dhákottú kissú Rohingya decór bútore táigiyói de híinoré de asé Mog bagi ókkole dóri dóri loi zai, thiañ gunó arilor, edin uggúa fúinna Búdidongor elakar maze uggúa mastor sáb besarare dóri loi zaiyóre hodún maidór goijjé, hoto hóbor dún accíl. Beci thiañ gunó arilore de asé híbare eri diyé, ar kissú maincóre mari félaiyé. Ar héndilla zaga bor zaga Rohingyare de asé gura gura maiyafuaindóre dóri bolotkari gorí mari félaiyé de hóbor maze uçí asé, fotó de aijjó asé. Deikkó onora. Hatta din bor din de asé mamla hín bari zargói. Mog bagi ókkole Rohingyare dóri loi zai gunó arilor, Rohingyar zene cócor dóri ókkol gore, sipai tamma ókkol dóri dóri gunó arilon. Hé, ar farmai guliyóre de asé dhomki don, tuáñra thiañ diyóre táiba de eçé, thiañ di no faille farattú zaiba goi, tuáñra dóri en goijjum, on goijjum. Hé, Rohingyare de asé endilla endilla, mane dhomki ókkol diyóre Rohingyattú thiañ foicá tulí de. Iínor maze honó uggúa Rohingyar activist e, honó uggúa Rohingyaye, honó uggúa Rohingyar tonzime Mog bagire oñl tuli hotá hoilde asé né? Honíkka dehái di faribá né? Dehái dile do. Aiyó practical boiyóre añára uggúa debate gorí. Honó hoijja no, fosad no. Cántir sáte hotá hoi. Ziín hás gorí military government hotá mikká rakó. Mog bagi ókkole ziín Arkanor zominor maze Rohingyar uore zulum ókkol cúru goijjé, onorár muúntu sámnottú ainat dile saf saf. Muúmikká aró beci gorí fare nila hálot. Iínor maze honó Rohingyar activist e, honó uggúa Rohingyar tonzime oñl tuli Mog bagir uore hotá hoilde asé né? Héndilla dehái faribá né? Héndilla dehái faribá de beçain asé né Rohingyar bútore? Tóile aijja Rohingyar self defense gorí aiyé, Mog bagi ókkolore hín gorí no faribí tui, añár koumor uore héndilla zulum no goris. En hoi faijjé de yíanottú bout beci cúkuriya no né? En hoi faijjé de yíanottú beci cúkuriya. Rohingyar self defense goríya tonzime Mog bagi ókkolore maramari goré no farer bana. Maramari goijjé de Allah tará toufik douk mosjid aró. Hámaha tará to maramari goríbolla uiththé, maramari goríbo yó, óibo yó. Lekin Mog bagire oñl tuli hotá hoiyé de, ei tui endilla Rohingyare endilla zulum no goris. En hoi faijjé de yián uddú Rohingyalla bout kessú no né. Ó Rohingyar ek tala goródde bái en. Onora gom gorí báfir hotá hoó na. Íba onor bái, íba Rohingyar bái, íba Rohingyar hókolla bóli lorédde. Zendilla ók goi, ítara ziín hosúri gorér, híin hosúri sáza Allar torfóttu ítarare dibó, ítarattú híin kéyal asé. Ítarar bútore héndilla buzé de alem ulama ókkol bicí bicí asé. Kaida kanun ítarar bútore asé. Ar zodi ítara golot gorédde óile yíanor sáza añárar de onor hók no, añára sáza dibar. Híinor hísab kitab óibo de yían ítara zane. Buijjó né? Étolla hoitó mor báiyain, Mog bagi ókkole ze zulum cúru goijjé, mumikká de asé aró ze zulum goríbolla ítara erada, mane plan loiyé. Iínor uore honó Rohingyar, honó Rohingyar tonzim, honó Rohingyar activist, on tuliyóre Mog bagille hotá hoilde endilla asé né? Duniyar muúntu sai hoó sai. Aijja Rohingyar self defense goríya partiye, ítarar loi de asé, on tuli hotá hoi baade yó, ítarar loi mukabela gorédde yían, Rohingyalla bóli bout kessú no né. Yían Allar ekkán meherbani no né, mor báiyain. Yían Rohingyalla bóli bout kessú no né. Yíanor maze mor ekkán mocuwara óibo de mor báiyain, zará ek talak gorór, Allar waste onora ek talak no goijjó. Ek talak gorá óile añára mili zuliyóre divide gorí ziyán gorá fari yían bekkúne ek sát hotá ekkán uore aiyóre gorí. Zibá golot, íbar toba borot, íba añára no sai. Koume no sádde óile, eçe honíkar bafor kudurut nái. Honó tonzim, honó president uddú tái no fare. Koume no sádde óile. Buijjó né mor báiyain? Añára koume koume fura Rohingya zedún asó decór bútore bare, bekkúne mili zuliyóre, ducmonor ziín añára loi zulum gorér, e zulumottú basiyóre, añára azadi zindigi goríbolla Rohingyar aidin ókkole kucíc íba gorí bazi ókkol. Ek talak cúri di félai, fitna fasad cúri di félai. Yían bicí behétor óibo, añára fura Rohingya musolman hísabe, añára koum uggúa hísabe, añárattú zenná lager, añára híyan gorí bazi ókkol ek talak cúri di félai. Ek talak gorá óile, añára mocuwarar sáte yíanore solve goríyore, ziyán hók asé yíanor more aiyí bazi ókkol. Aññí dekí de, añára Rohingya self defense gorí aiyí zibá goijjé, Mog bagi ókkole on tuli zibá hotá hoi faijjé, yían to bout bicí. Yían bout bicí. Eto eto Rohingyar bicí dhoóñr dhoóñr gal maredde, dhoóñr dhoóñr Rohingyar activist ókkol asé de, ítara óite cúru gorí. E dugún hátiyar dui zibá party asé de, Rohingyar hókolla bóli hoiyóre de asé, juddo jihad gorér hoódde, ítara óite loi. Honíkka Rohingyare ya Mog bagi ókkolor uore on tuli hotá hoi faijjé de endilla asé né? Endilla gorí no faribí tui, no goris tui, en hoiyóre asé né? Self defense goríya partiye yían awaz tuli baade yó ítarar hotá no mane de, aijja de asé, ei bábe mamela buijjó. Tala hoitó bazi ókkol añára ek talak cúri di félai, Allar hañsé dua gorí, bekkún uggúa ói, ek katar uore aiyóre, mane batelore bad di félai, hókor sáñt di, Allah de Allar nobi hoiyé torikar uore ai, añára hókolla bóli lori, Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzíbolla toufik douk, goríbolla toufik douk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.